Cześć moi drodzy, witam was serdecznie. Ja jestem... Wiecie kim jestem? Ja jestem Niklaus. Mam nadzieję, że faktycznie był przesunięty dźwięk względem obrazu, ale przesunąłem go sobie tam w programie o mniej więcej 100 milisekund, już powinno być wszystko w porządku. Słuchajcie, o czym sobie dzisiaj pogadamy? O temacie takim, który jest ściśle połączony z YouTube'em i który zawsze jakoś tak elektryzuje. Jest w nim coś takiego, że zawsze YouTuberzy o nim chętnie mówią, mianowicie o adblocku, przeważnie żeby go wyłączać. Ale możliwe, że już niedługo nie trzeba będzie tego robić, bo sam się będzie wyłączał. O co chodzi? Zmierzając, moi drodzy, do sedna. Zakładam, że ktoś z was miał taką sytuację, że no na pewno używacie adblocka, prawda? Używacie adblocka pewnie na YouTubie, bo denerwują was reklamy, używacie też adblocka, zakładam, na innych portalach. Ja sam używam adblocka, akurat na YouTubie go nie używam, ale na stronach typu tam Onet i inne takie strony, gdzie mam na przykład pocztę założoną czy coś, używam go. I słuchajcie, nie wiem czy zauważyliście, że od pewnego czasu dzieje się coś takiego, że jeśli macie włączonego adblocka na YouTubie, to nie możecie odtworzyć filmu, że po prostu wyskakuje wam błąd. Bo ja sam to zauważyłem, znaczy sprawdziłem to, bo dotarły do mnie takie głosy, że ostatnimi czasy dzieje się po prostu coś takiego, że na YouTubie z włączonym adblockiem nie chcą się odtwarzać niektóre filmy. I o co chodzi, moi drodzy? To jest, no, wydaje się to być potwierdzone info, że YouTube po prostu wchodzi na wojenną ścieżkę z adblockiem w ten sposób, że po prostu w momencie, kiedy mamy włączonego adblocka, to niektóre filmy po prostu nam się nie odtwarzają. Wyskakuje nam błąd, że nie można odtworzyć czy coś takiego i po prostu sobie tego filmu nie obejrzymy. Kiedy wyłączymy adblocka, film możemy już bez żadnego problemu obejrzeć. Takie właśnie głosy do mnie dotarły, że ostatnimi czasy takie coś się dzieje i ja tego adblocka sobie tam włączyłem na YouTubie. Faktycznie w przypadku kilku filmów miałem coś takiego, że z włączonym adblockiem one po prostu się nie odpaliły, a kiedy tego adblocka po prostu dezaktywowałem, uruchomiły się bez najmniejszego problemu. A oprócz tego jeszcze, ale to już jest sytuacja znana tak naprawdę od dłuższego czasu, że na przeglądarce Chrome adblock nie blokuje po prostu wszystkich reklam, że pomimo adblocka to i tak reklamy na filmach się wyświetlały. No i teraz jak do tego podejść? No ja, jako twórca, prawda, kontentu YouTube'owego, powinienem się generalnie z tego cieszyć. No powinienem się cieszyć generalnie, że na moich filmach nie można blokować reklam i że ludzie te reklamy będą mimochodem oglądać, no bo to jest dla mnie wiadomo. Ecie-pecie, pieniądze, geld. Także sprawa bardzo dla mnie spoko, szczególnie wiecie, że to jest moja praca, powiedzmy, zawodowa. Ja się utrzymuję z YouTube'a, z Hitboxa i tam ze wszystkich rzeczy z tym połączonych, także powinno mnie to cieszyć, ale znaczy nie można się też dziwić YouTube'owi, no wiecie, że oni muszą się z czegoś utrzymywać, oni też utrzymują się z tego, utrzymują się też z tych reklam utrzymują się te wszystkie sieci partnerskie, jakoś trzeba wyżywić tych ludzi, jakoś trzeba opłacić tam prąd, jakoś trzeba zapłacić za prąd, który tam te serwery YouTube'owe zużywają i tak dalej. No moi drodzy, przecież nikt nie wierzy w to, że YouTube jest jakoś samowystarczalny w tym względzie, że on nam daje możliwość oglądania filmów, daje też możliwość strumieniowania na żywo, robienia live streamów i że daje na tym zarabiać twórcom, na przykład mi, a że sam z tego nic nie ma. No przecież wiemy, że tak nie jest, wiemy, że z tego oni coś muszą być, także no potrafię to zrozumieć z dwóch stron. Potrafię to zrozumieć ze strony wściekłego, złego widza, że nie udaje mu się po prostu zablokować reklam, no bo w takim momencie widz mówi coś takiego: o, no to ja mam w dupie, to ja pójdę tam, gdzie nie będzie reklam. I tam, gdzie będę mógł je zablokować. No, moi drodzy, będziemy jednak zmierzać ku temu, że te reklamy będzie coraz trudniej blokować i te reklamy będą się pojawiały w coraz większej ilości miejsc, coraz większej ilości portali, z kuli tego po prostu, no, że te portale muszą się z czegoś utrzymywać. Także nie wiem jak to jest u was, nie wiem czy wy używacie, bo ja na przykład, jak już wspominałem, na YouTubie nie używam adblocka. Od kiedy, że tak powiem, YouTube się stał moją główną działalnością, to ja tego adblocka wyłączyłem.
na YouTubie całkowicie. Jeżeli na przykład oglądam coś na YouTubie, chociaż rzadko mi się zdarza, ale czasami tam oglądam, tam subskrybuję dosłownie parę osób, jeżeli tam oglądam, nie wiem, są jakiś filmik od Bonkola, czy od Seta, czy od pana Chmiela, którego bardzo polecam, pana Chmiela von Lubenau'a. Do tego adblocka mam wyłączonego i te reklamy sobie tam lecą, coś tam wyskoczy, to ja kliknę w tą reklamę. Korona mi z głowy nie spadnie, a mam tą świadomość, że tak samo jak ja coś chcę na tym zarobić, bo to jest moje zajęcie, to daję też zarobić komuś, no... Ja na tym nie tracę, ktoś może na tym zyskać i myślę, że to jest dobre myślenie. Rozumiem też złość ludzi, którzy są bombardowani reklamami, na przykład na portalach typu Interia, Onet i tak dalej, gdzie te reklamy po prostu są tak, tu baner, pasek, tutaj wlatuje, tu przelatuje, tutaj nagle nam reklama całą stronę zasłania w ogóle, tutaj coś się wsuwa, wysuwa, wyskakuje, skacze, tutaj kup, permen, niech ci konar zapłonie i takie, to nie kryptoreklama, permen nie nawiązał ze mną żadnej współpracy. Jeżeli jakaś firma by chciała coś to piszcie, tam jest na YouTubie mail do służbowych tych, wiecie. Ja jestem otwarty na wszelkie propozycje. No, ostrość. Reklama prezerwatyw czy coś, tu mógłbym to zrobić, no. Także tak to jest, moi drodzy. Czekam na wasze opinie. Czy wy spotkaliście się z czymś takim, że po prostu z włączonym adblockiem nie mogliście obejrzeć filmu? Czy używacie adblocka, czy macie adblocka na YouTubie? Czy dajecie zarobić youtuberom, czy jednak myślicie tak, kurwa, oni to przed komputerem siedzą i pieniądze dostają, a ja to mam 1000 i zapierdalam. Czy jednak wyłączacie adblocka, klikacie w reklamy, bo was to nic nie kosztuje, a dajecie takim jak ludziom ja zarobić na chleb, moi drodzy. To samo się też tyczy streamów na Twitchu, na Hitboxie. No ja akurat na Hitboxie reklamy puszczam tak rzadko, że w zasadzie tylko wtedy jak kończę streama i mówię, no teraz zostawię tą stronę tam na chwilę. Jak komuś nie wadzi, można wyłączyć na niej adblocka i ją gdzieś tam zminimalizować, zostawić. Ja wtedy sobie pospamuję kilkanaście minut reklamy. No i tyle. I tyle. I to by było tyle w temacie, moi drodzy, adblocka. Także... Wiem też, że adblock jest dostępny, nie wiem jak to jest dokładnie na urządzeniach mobilnych, bo wiem na przykład, że prawdopodobnie na telefonach komórkowych nie wyświetlają się reklamy, jeżeli chodzi o Androida, o apkę YouTube'a na przykład, że te reklamy się wyświetlają chyba w sytuacji, jeżeli byśmy weszli na YouTube'a przez przeglądarkę jakąś, którą mamy na telefonie. Na Windowsie Phone to pewnie w ogóle nie działa, bo tam to nic nie ma. No. To by było na tyle, moi drodzy. Dzięki za uwagę. Jeżeli wam to nie wadzi, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam na Facebooka, pod film. I to by było tyle ode mnie. Co wam mogę życzyć? Powodzenia. I pa pa.